Tichomarong ke Haitimungarong Amikar Bhupen Rong Pi Ajerding Kloi Arnipen National Highway Akungalong Si Longhonga Ok Chojor Bompen Si Hemrit Chelana Ilo Bonda Inura Bangpu Longhong Nangwan Pi Popura Bhupen Rong Pi Lapen Kasendimung Pi Atumalong Pen Stanga Suri Phokep Chobai Pondet Kedam tang phai kunia chikloni phai ngorania kebarni longhong nang ke thon vera bangphu Bhupen Rong Pi Lapen Kasendimung Pi Atumalong Pen longhong nangwan pi popura suri phokke batangta pondet pen piniani anta longhong ta nang thon the phone le call da lele lapen amena kurta chini pa mimi sidame true caller long vodakiri rong hang hojaya so pusi Bhupen Rong Pi Lapen Kasendimung Pi Atum thirang ke thengno lam thi chipaklang pong vodakiri rong hang nang lina hok le do damta kang hon pen suri phokke batangka nang che thon vek tha pusi chuning ripong ke Tichomarong nilidak paok si yorbom tiningkan kwan peloni nili paok si yorbom lo tame thangna rakhi sung abe tame non phong bangke la son lo ho nangli dak thukala long nang men nang klangke oda kiri busi nang klang lo nasi 28 arni nang nilong pen suri phokke pisapon longhong nang thon po Kini nangkan bisa si nitum servis berapa ini pen nangkan pusat nang hujung. Oke nangkan pun lang cekol dun bom ta non ke nang pun switch off cek. Nasi korte nang nahok le tu si tame ladak nang longhong le nang thoni dan nang thon non. Kali pulo tang te pusat si tame nang thon non. Ni nang tuning rilo nitum ta kidu pen le ke claim kali. Ni tumta avise le pensi ke claim ning khelo nang jon pho jon throk along hong nang thon populo ke thakom jor bomon la suri phokep ke nang ya lan be ke thang tagli nang kili isi ke ong punang nang puat teng pensi ni tumta ke kroi pensi nang khan ka bisas pensi nang pidun lo la si korte nang na hok le du sitame nang la so a hormu le long hong le nang thonji te nang thonon ba kali tame puisa tame ang thono kaba nang switch le off e poson te ni ning bibe nang switch off check masi ni tuntai ning bi News report Karbing Long Live